Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие сутлӑха кӑларасси, фермерсен ӗҫӗ-хӗлне аталантарасси. Ҫак тата ытти тӗллеве пурнӑҫлама Шупашкарти Мускав пасарӗ пулӑшӗ. Суту-илӳ лапамне юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Фермерсен пасарӗ Элкер урамӗнче малтан та пулнӑ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансем унта тӑтӑшах улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ туянма ҫӳренӗ. Анчах ун чухне суту-илӳ вырӑнӗсем хальхи пек паха пулман. Халь питӗ удобно, тӑма лайӑх, питӗ вырӑн нумай, питӗ лайӑх. Ӗлӗк ман хамӑр сӗтелсем ящик лартаттӑмӑрччӗ, тӗрӗссипе каласан, питӗ нумай халӑх, хальчченхи пек мар. Виҫӗ хут та ытларах пуль. Суту-илӳ лапамӗсене ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Вӗсене хӑтлӑ та меллӗ тунипе пӗр танах арт-объектсемпе илемлетме те манман. Ҫакна тавар туянакансем те ырлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Питӗ лайӑх вообще Прям лайӑх. савӑнать, чун савӑнать. Кун пекки пирӗн патра ҫук куччӗ северо-западный часра Кирлӗ, лайӑх. кирлӗ кун пекки, кирлӗ. А то инҫе каймалла. Эпир юнашар пурӑнатпӑр, пӗрмаях кунта килет, кашни кунах килетпӗр. Свежий продукци, сухан, хӑяр, ҫырла, творог, молоко, пурте кунта илетпӗр. Фермерсен пасарне юсаса ҫӗнетме республика хыснинчен пӗтӗмӗшле 5 миллион ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Вунӑ лавкка, 26 суту-илӳ вырӑнӗ пӗр кун та пушӑ тӑмӗҫ. Хушма хуҫалӑхра продукци туса илекенсем кунсеренех хӑйсен таварӗсене ҫӗнетсе тӑма палӑртаҫҫӗ. Рынок ӗҫлесе кайнӑ хыҫҫӑн эпир ҫаксене тепре кайран предпринимательсемпе, фермерсемпе пуҫтарӑнса калаҫатпӑр тата мӗн тумаллине. И вара хулара ҫакӑн пек пасарсем Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та вырӑн тупса халӑхпа калаҫса нумайрах тӑвасшӑн. Фермерсен пасарне уҫни пӗрремӗш утӑм. Малашне вара хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансене, усламҫӑсене аталантарма ҫӗнӗ майсем, суту-илӳ вырӑнӗсем хута ярасшӑн. Ярмӑрккӑсем те пулмалла, унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ, тен, пӗчӗк кӑна лавккасем те пӗр ҫӗре пухӑнса фестивальсем те ирттермелле. Мӗншӗн тесен фестивальсенче эпир тӗрлӗ енлӗ хамӑр продукцине питӗ анлӑн кӑтартса пама, унӑн пахалӑхне ҫынсене кӑтартма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне паллах пирӗн ӗнтӗ тата логистика центрӗ те пулмалла. Ҫав логистика центрта ҫак продукци пӗр ҫӗре пухӑнса тӗрлӗ енлӗ саланма пултарӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.